Très heureuse de vous savoir nombreux devant vos postes téléviseurs pour vous informer, chers téléspectateurs de la télévision diocésaine Ouizzani. Salutations fraternelles et surtout bienvenue dans ce journal dont voici les principales articulations. Jubilé des diamants de la paroisse Saint-Ferdinand de Dizy, son Excellence Monseigneur l'évêque José-Claude Mbimbi Mbamba a célébré la messe le dimanche 16 juillet dernier à ladite paroisse. Le collège des journaliers de la Société nationale de l'électricité, SNEL Boma Bas-Fleuve, ont pour la deuxième fois été devant la mairie de Boma ce lundi du 7 juillet 2023. Bienvenue dans ce journal et surtout merci de rester avec nous. Nous débutons notre journal par les nouvelles qui se déroulent au sein de l'église locale. Début ce mardi 18 juillet 2023 de la campagne d'évangélisation organisée par les Renouveaux charismatiques de la cathédrale Notre-Dame de l'Assomption autour du thème général : Crois au Seigneur Jésus-Christ et tu seras sauvé, toi et ta famille. Pour cette première journée, l'orateur du jour, l'abbé Blaise Kanda, a développé le sous-thème intitulé La foi en Jésus nous sort de nos prisons. Nous y reviendrons avec force détails dans nos prochaines éditions. Jubilé des diamants de la paroisse Saint-Ferdinand de Dizy, son Excellence Monseigneur l'évêque José-Claude Mbimbi Mbamba avait célébré le dimanche 16 juillet dernier une messe à ladite paroisse. Messe qui avait aussi enregistré l'institution des quatre nouveaux chefs catéchistes et le sacrement de confirmation des 60 catéchumènes. Reportage rendu par Eg Elingisa. C'était le dimanche 16 juillet 2023 que son Excellence Monseigneur l'évêque José-Claude Mbimbi Mbamba a célébré la messe de clôture de l'année du jubilé des diamants, soit 75 ans de la paroisse Saint-Ferdinand de Dizy, où plusieurs chrétiens catholiques de cette contrée ont rehaussé de leur présence cette messe du 15e dimanche du temps ordinaire, année liturgique A, chantée par la chorale sélectionnée. Monseigneur l'évêque, en officiant, s'est adressé au troupeau du Seigneur en ces termes. Mu nzibudulu jubilé, ndilomba kudi beno bonso mu diata nzila mosi, mu dindu diadi di ngudi, mu nsambu a lubundunu lu kikomba, diatanu mu kiezila kimwene, mwingi lubwe kotula divula dienu. Bu kiedika kisalu kimonikini. Vayi bisalu biwombo bikidi bisala. Landangananu, bika nuvongila mu. Ayi to tukanu mvimba mu tombi. Yakulanu kiezila ki Kristu mu mitima mienu, mu luzingu lwenu, mu makanda menu, mu mala menu meto, ayi mu paroisse yenu. Dizi mwinda ke pela, dizi mwinda ke pela. Dizi mwinda me pela, mwinda me pela. Dizi mwinda ya pela, mwinda ya pela. Bwena diaka, dizi, kasi kwandi molo vo ti sita ko. Uto tudi divula dimona. Kasi paroisse singini, Santu Yozefi mu tusonga. Amen. Keti diambu dimbote, eh? Divula beni disingini. Buna dikamba di luwiluku, ayi di kisalu kienu, benu bakristu, i paroisse Dizi. Diako nge dizi, sakadala, mona kini. Bila mbongo yini wiluku ye banzeli, yo ba missionnaire, ayi bo batutwamina, bakuna mu ntoto dizi, ayi mu mintima mi basi dizi, yi me buta makundi mawombo aye mambote. Signalons par ailleurs que cette messe avait aussi enregistré la cérémonie d'institution des quatre nouveaux chefs catéchistes et le sacrement de confirmation à 60 catéchumènes. Pour la cérémonie jubilaire de la paroisse Saint-Ferdinand de Dizi, tout avait commencé par le lavage de mains du curé et toute l'équipe sacerdotale de la paroisse par l'évêque José-Claude Mbimbi Mbamba, suivi de la procession et extinction de la lumière jubilaire avant que le pasteur de l'église locale ne déclare close l'année jubilaire de la paroisse Saint-Ferdinand de Dizi. Ku Dizi, mvu wu kembosolo jubilé de diamant, 75 ans, i divula diadi mu lumingu lwalu, le 16 juillet 2023, lumingu lu 15 mu mvu A, mvu wa 30 wu kipiskopu. José-Claude Mbimbi Mbamba, piskopu i Boma. Matondo kudi Tata. Une page rose dans ce journal. Monseigneur José-Claude Mbimbi Mbamba a béni le mariage religieux de Monsieur Achille Ngoma, dit titulaire, et Mademoiselle Élisée Mavuma, avant d'aller à Dizi. C'était le samedi 15 juillet 2023 à la paroisse Bienheureuse Anuarite de Lovo-Manterne. Reportage Gisèle Ngoy. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Les deux deviendront une seule chair. Achille Ngoma, dit titulaire, et Élisée Mavuma se sont dit oui devant le membre de famille, amis et connaissances, devant l'officier de l'état civil et devant l'église. Samedi 15 juillet, 9 heures, début de la messe à la paroisse Bienheureuse Anuarite de Lovo-Manterne, sous la présidence de Monseigneur José-Claude Mbimbi Mbamba Nzola, évêque de Boma. Dans son homélie, le prélat s'est référé aux Saintes Écritures et a trait à la circonstance de cette journée, qui n'est rien d'autre que la bénédiction nuptiale du couple Achille Ngoma et Élisée Mavuma. Kilumbu yayi ya kele kilumbu ya kiese. Ya kiese samu na beto nyonso me kwiza awa. Na esprit ya kiese samu na beto. Mais mingi mingi, kilumbu ya kuluta kiese samu na mama Elisabeth na papa Achille, titulaire, hein? Samu nde na kizina bawu, na kulandakana Mfumu Nzambi, beto me sangana awa. Na kutala mutindu beto kele awa, beto na kanisa ya ke lokola kilumbu ya lumingu. Oui, nzokande ya ke kilumbu ya sabala. Mpe mu ke vutula matondo na Mfumu Nzambi, samu ya ke kilumbu ya sabala. Kilumbu yina beto bakristu, beto ke kanisaka mama ya beto ya zulu. Beto ke tubaka ndu kwiza sambila na beto. Nde na kilumbu yayi, na kukwiza awa na Lovo yayi, na kilumbu ya sabala, beto me lomba na mama Marie, mama ya beto, yandi kwiza sambila na beto, sambila na bana na yandi yayi. Mutindu yandi salaka, awa yandi telamaka, yandi kwiza tala mpangi na yandi, yandi kwiza mpe, kwiza tala mwana na Elisabeth. Sadisa bawu na malongi na yandi, natina bawu ba ngrasya ya kufwana. Nde kilumbu ya sabala ya kele lokola ke tuba bampangi légionnaire, lukiengo, kubungula. Nde beto me lomba Marie yandi vwanda na beto. Na sika yayi, inzo Nzambi ya diocèse ya beto, Beto kubikaka samu na kiselelo ya kiese. Anuarité, awa na Lovo, beto ke tuba kiselelo ya kiese. Après l'homélie, ce sont les étapes du mariage. Achille Ngoma, dit titulaire, et Élisée Mavuma, désormais mari et femme. Une page noire avant de poursuivre ce journal. Comme vous le savez, mesdames et messieurs, que le diocèse de Boma est en deuil. L'abbé Alexandre Tambangonde, dit Mayaka Mayini Kandoki, nous a quittés depuis le dimanche 16 juillet à la polyclinique diocésaine de secours ex-Mabaku des suites d'une maladie. Monseigneur Cyprien Mbuka, évêque émérite, donne le témoignage comment il était avec l'abbé Mayaka au séminaire, mais aussi le temps que celui-ci était à ses côtés, d'abord comme évêque auxiliaire et évêque du diocèse de Boma. Il l'a dit au micro de Gisèle Ngoy. Et ça, je l'ai évidemment davantage relevé, noté, quand je suis arrivé comme évêque auxiliaire. Il m'a beaucoup aidé dans mes premiers pas, dans les homélies surtout, parce que, ayant fait longtemps à l'étranger, j'avais du mal à me retrouver par rapport à la manière de prêcher, à la manière de m'exprimer, même en kiyombe et tout ça. Et à mes côtés, il était de très, très grande utilité parce que toutes les traductions de mes messages en kiyombe, tant qu'il était avec moi, c'est lui qui les assurait. Et également les expressions. Alors, un autre élément toujours dans ce sens, les thèmes pastoraux. Les thèmes pastoraux, il a beaucoup, au moment où il était encore membre du centre pastoral, il était chargé, lui, d'assurer ce que nous appelions à ce moment-là l'enracinement culturel de notre expression. Et donc, il faut reconnaître que l'expression de Makuku Matatu, il a été l'un des artisans. C'est vrai que c'est attribué à l'évêque, l'idée est venue de moi, mais la mise en scène dans sa forme culturelle yombe, l'abbé Mayaka est l'un des grands artisans à qui nous devons vraiment reconnaître cette grande valeur pastorale qui a été insufflée dans notre diocèse. Alors, d'autres éléments que je peux retenir, c'est que progressant évidemment, devenant non seulement petit séminariste et prêtre, mais aussi un académique, parce qu'il a fait une licence en littérature africaine. Et il a beaucoup travaillé dans le domaine de la langue kiyombe, surtout la promotion de la langue kiyombe, la promotion de la culture yombe, et du coup aussi la volonté de pouvoir mettre en évidence la nécessité de prendre conscience de notre identité culturelle pour être capable d'apporter quelque chose non seulement aux autres dans le Kongo central, mais à toute notre République, la RDC, et pourquoi pas à l'ensemble de l'humanité. Voilà un peu ce que je peux dire de la part de l'abbé Mayaka, qui était vraiment un homme, pour moi, un frère, un frère qui nous quitte, qui nous précède auprès du Seigneur. Et nous ne pouvons que lui demander, lui qui a maintenant cette joie d'être entre les mains de l'Éternel, d'intercéder pour nous, pour que nous aussi nous puissions le rejoindre un jour et continuer à vivre ensemble comme nous l'avons fait ici-bas. Église toujours, retenez que la paroisse Sainte-Marie de Mbatasiala se prépare pour la célébration de son 75e année d'existence, son jubilé de diamant. Le curé de ladite paroisse, l'abbé Didier Mbwangi, en fait le point au micro de nos reporters. Suivez. La paroisse Mbatasiala, que certains appellent très souvent par Mission Diala, avait commencé le 11 février 1948 avec le concours du premier curé, à l'époque supérieur qu'on appelait, parce que la communauté était mixte. Donc le premier curé, c'était le père Jean Mernier, qui avait pour premier vicaire Martin Schindel et un deuxième vicaire, Jean Martin. Puisque la communauté était mixte, il y avait aussi la présence d'un frère, celui qu'on appelait par vieux frère, Michel Darc, que le vieux du village appelait par Mayumba. Pratiquement, c'était le début. Bien auparavant, la paroisse faisait corps avec Sumbi. Donc, Sumbi, c'était sous-poste de Mbatasiala. Mais après un temps, Sumbi s'était séparé de Mbatasiala. Et donc, au début, la paroisse pouvait compter une vingtaine de sous-postes, pendant que Sumbi faisait encore partie de Mbatasiala. Et depuis la scission de Sumbi, qui est devenue une paroisse, érigée en paroisse après, et nous sommes restés avec neuf sous-postes, dont Matamba, Muni, Kidiunga, et sous-poste Mission, nous avons le sous-poste de Kinkekese, le sous-poste de Mbota, le sous-poste de Temba A et Temba B, communément appelé par Kitindila. Et donc, actuellement, la paroisse compte neuf sous-postes. Bon, depuis mes prédécesseurs, depuis la scission de Sumbi. Donc, pour le moment, nous fonctionnons avec neuf sous-postes, mais en réalité, comme si on fonctionnait avec huit sous-postes, parce que Kidiunga, c'est pratiquement le plus vieux sous-poste, mais qui est presque inexistant. Mais nous déployons les efforts pour remettre les structures pour que ces sous-postes redeviennent en marche et en forme. Généralement, une fête d'une grande envergure comme celle-ci demande beaucoup de mobilisation. Et il fallait fournir des efforts, conjuguer des efforts pour que la paroisse revête une nouvelle robe. Et donc, on a commencé des travaux au niveau du presbytère, rendre nos douches propres. Il y a des travaux de faïence qui se font. Il y a la couleur qui est renouvelée. Et quand nous arrivions, il n'y avait presque pas de mobilier. Et nous venons de nous investir, et il y a déjà quelque chose de déjà fait. C'était là l'essentiel de l'actualité qui se déroule au sein de l'église locale. Tout à fait autre chose, parlons infrastructure. Le ministre d'État, ministre des Infrastructures et Travaux Publics, a procédé au lancement officiel des travaux de la modernisation de la route moderne Tshela-Singuini. C'était le samedi 15 juillet 2023 à Mangala. Reportage de Gisèle Ngoy. Les travaux de la modernisation de route moderne Tshela-Singuini vont se dérouler de la manière suivante. La localisation par la province du Kongo Central, le maître d'ouvrage, le ministère des Infrastructures et Travaux Publics, le maître d'ouvrage délégué, l'Agence congolaise des grands travaux, avec une longueur de 118 kilomètres. Lesdits travaux sera exécutés par Cisco SA, les sous-traitants de Sinohydro 2, les sources de financement des programmes sino-congolais. Voilà en résumé quelques détails sur ces travaux de la nationale numéro 12. Après le lancement officiel, toute la délégation est allée parcourir 10 kilomètres jusqu'à la cité de Lemba. Ministre d'État, ministre des Infrastructures et Travaux Publics, a lancé officiellement les travaux de la modernisation de la route moderne Tshela Singini. Devant plusieurs autorités nationales et provinciales, cette activité avait débuté par des allocutions. D'abord, le mot de bienvenue du gouverneur de la province du Kongo Central, docteur Guy Bandu Ndungidi, suivi du mot du directeur général de l'Agence congolaise des grands travaux, mot de l'entrepreneur Cisco SA, du DG de l'Agence de pilotage, de coordination et de suivi des conventions de collaboration entre la RDC et ses partenaires privés, pour terminer par l'allocution du ministre d'État, ministre des Infrastructures et Travaux publics. Celui-ci, dans son message, a félicité les élus du Kongo Central en général, particulièrement ceux du Bas-Fleuve, pour leur implication. Bandeko na ngai, nzela oyo toza kotonga, tobandi kotonga lelo, ekochanger vie ya bato na kati ya ba territoire oyo. Ekochanger vie ya bato na ndenge nini? Territoire oyo elandi, ba territoire oyo elandi awa, Tshela, Lukula, eza ba territoire babengi ba territoire agricole. Production agricole, bato baza kosala bilanga, bakamati bilanga, mais moyen bakende koteka eza te mpo nzela ezali te. Bongo to bongo te? Bilanga, ba fruits na biso, boza kozela mosala na bino eza kopola mpo nzela ezali te. Na Matadi baza na posa ya bilei, na Kinshasa baza na posa bilei, mais moyen ekoma eza te mpo nzela ezali. Conséquence ezali nini? C'est que biloko ezokoma cher, moyen bato basomba yango eza te, mpo nzela eza compliqué. N'est-ce pas? Alors, lisusu, nzela oyo bozalaki kosala lelo, bazoyebisa ngai ke soki moto alongwe awa mpo na koma ti kuna na Singini, ekokamata combien d'heures? 7 heures. 6 heures. Alors, ntango tokosilisa misala oyo, bokolekisa 1 heure, 1 heure et demie te mpo na kokoma. Donc, okende na ntongo, ozongi na pokwa, ata deux fois, trois fois na mokolo moko. Esengo to esengo te? Suivant le programme, l'on a procédé au lancement officiel de la route Manterne Tshela Singini par le ministre d'État, ministre des Infrastructures et Travaux publics. Restons toujours dans ce chapitre de la route Manterne Tshela Singini pour suivre un élu du Bas-Fleuve satisfait par rapport à ce geste tant attendu. Il s'agit de l'honorable Fwani Kiwakana Abner, propos recueillis par Eddie Lumba. Une très bonne impression due au fait que, en ma qualité de président du caucus des députés nationaux du Kongo Central, j'étais au four et au moulin avec les autres collègues pour talonner ou déranger les ministres d'État aux ITPR au sujet de la nationale numéro 12. Et aujourd'hui, c'est en fait un couronnement du travail que nous avons effectué en allant régulièrement chez les ministres demander qu'on puisse réhabiliter la nationale numéro 12. Je suis partiellement satisfait. Pourquoi je dis partiellement satisfait ? Parce que la nationale numéro 12 ne s'arrête pas à Tshela. Bon, nous avons ajouté la bretelle Singini, mais si on devait réhabiliter la nationale numéro 12, ça voudrait dire que la réhabilitation devait partir de Manterne, passer par Tshela, passer par Maduda, par Mbatasiala, par Nsumbi, par, comment on appelle ça, Ndomba, Kinkenge, Luozi, et puis Mpioka pour arriver à Gombe Matadi et terminer la boucle à Mbanza-Ngungu sur la nationale numéro 1. C'est pour cela que je dis, partiellement, je suis satisfait. Je serai satisfait au moment où le gouvernement va prendre la route qu'on appelle route de Mpioka, donc 12 à partir de Mbanza-Ngungu, et la route de Manterne, 12 à partir de Manterne. Donc quand on les fusionne au niveau de Luozi ou de Kinkenge ou de Nsumbi, à ce moment-là, je serai satisfait en tant que député national. Pour aujourd'hui, je suis très content parce que, j'ai dit partiellement, mais content pour la journée d'aujourd'hui parce que la partie qui a fait couler beaucoup d'encre et de salive est entamée. Donc on a lancé les travaux pour la première partie qui nous intéresse. Moi, je suis administrateur à l'office de route. Mais le marché, le DG de l'office de route était là, mais il n'était pas mis en vedette parce qu'il n'a pas participé à la conclusion de ces marchés. Le marché a été conclu au ministère. C'est à partir du ministère que le marché a été conclu avec l'agence des grands travaux et le chargé du programme, je sais pas, chinois ou des choses comme ça, hein. Donc c'est pas l'office des routes. L'office des routes est hors jeu pour ces marchés-là. Mais cela n'empêche pas que l'office des routes, en tant que patron des routes nationales, ne puisse avoir un œil. Nous allons suivre et ça nous aide d'ailleurs d'être un peu plus libre pour contrôler ce travail. Et avant de boucler ce chapitre, nous y restons pour suivre l'élue de Boma, l'honorable Eva Mwakasa, qui parle du projet de la modernisation de la route Manterne-Tshela, les budgets alloués et quelques petits détails. Par ailleurs, il rassure la population bomatracienne de sa candidature à la députation nationale. Suivez. Je crois que cette question revient à l'Agence congolaise de grands travaux et à la société chinoise. Mais tout ce que je sais, c'est que les projets pilotés par le programme sino-congolais, ils ont un avantage. Vous savez, cet avantage, c'est que eux, ils ont les moyens financiers. Les moyens financiers sont là sur cette tranche de 150 millions. Et là, je peux en parler, ça veut dire que je suis bien informé sur le projet. Sur cette tranche de 150 millions du programme sino-congolais, il y a 8 750 000 dollars à peu près qui sont affectés à la réhabilitation de la route Manterne-Tshela-Singuini. Mais nous allons attendre encore la deuxième tranche de 350 millions sur lesquels il y aura encore 10 à 20 millions affectés à la réhabilitation de la route Manterne-Tshela-Singuini. Mais ce qui me plaît le plus, c'est que je suis convaincu que grâce à ce programme sino-congolais, la route Manterne-Tshela-Singuini sera réhabilitée complètement. Parce que les moyens sont là. Si les moyens n'étaient pas là, j'allais être soucieux, douteux. Mais je ne doute pas. Je ne doute pas. Je suis convaincu que nous irons jusqu'à la réalisation complète de cette route. Les sit-in des journaliers de la SNEL étaient bel et bien suivis avec attention par le gouverneur du Kongo Central, Dr Guy Bandu, et une solution urgente est prise pour calmer tant soit peu ces agents temporaires de la Société nationale d'électricité SNEL. Joseph Mavungu de la Ligue des jeunes qui accompagne ces victimes des injustices s'est exprimé en ces termes. Action yayi vwandaka na mairie awa, ba journaliers na société civile, en l'occurrence de la Ligue des jeunes leaders, promotion des droits humains, ya vwandaka kaka continuité ya activité tosalaka le 3, toujours le 3 juillet. Yina ba décider ke bato ba engagé ke na Kin, faut ba kwiza travailler na Kongo Central. Et donc, tobakaka déjà feu vert na niveau, na date ya le 3, parce que ba kwiza surseoir décision yango yina ya engagement, et que na niveau ya Matadi, ba décider que il faut délégation ya monter na Kinshasa, composant le gouverneur, ministre, disons, de l'énergie, travail au niveau de la province, l'inspecteur provincial, na délégation ya ba journaliers. Mais yawu nde l'heure yayi me kwiza souffrir 3 semaines, moyen ba mettre en vigueur ya kele ve. Et donc, yina lutaka mazono na mairie, ya me sala que gouverneur yandi signer PV ya commission yango ke monter na Matadi, déjà programme Déjà, selon les informations en notre possession, ya président ya ba journaliers me tadisa beto que ba me signer déjà d'ici là programme ya kumonter na Matadi, na Kinshasa, sans ba discuter na DG ya SNEL, ya ke déjà établi. Et donc, to na vingila l'heure yayi montée yango na retour pour communiquer au peuple décision ba me baka wa mutindu ya kele en faveur ya bampangi ya beto ba journaliers. Travail yina salamaka mazono parce que ba salaka ve. Déjà, réponse ya gouvernorat me apaiser bawu samu ba lever sanction ya arrêt du travail. Déjà, président Ngimbi, yandi ke na niveau ya SBER, yandi na sala ba mikanda, mais ba journaliers ba me vutuka ba na sala. Parce que Matadi me répondre favorable na ba réclamation ya mazono. Et pour terminer ce journal, mesdames et messieurs, retenez qu'il s'est tenu le samedi 15 juillet 2023 au Nganda CVM une réunion à l'intention des sportifs de différentes disciplines. De quoi était-il question ? La réponse avec Bernard Nzitangoma à travers cette interview réalisée par nos reporters. Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Ya vwandaka vraiment mwa temps mingi mu vwanda ve na Boma, mu vwanda na étranger. Alors, à partir étranger, ya vwanda structure ya bato mosi na bokila. Po mu vwanda vision politique ve. Mu vwanda structure mosi ya bato bokilaka munu. La plupart sont des Imanien. Yina zabaka mutindu mu diriger équipe. Et puis, bonne foi ke vwanda munu, na détermination ke vwanda munu. Ba kwizaka tala, ba mona que non, ba na kumona ve muntu yina lendaka diriger nkangu na Boma, yina ke na bonne foi na volonté lokola munu. Ba me kwiza bokila munu, tuba président, en tout cas, beto me tala gauche, droite, tu na mona ve muntu yina beto lenda pesa kimfumu awa na Boma. En tout cas, il faut nge vutuka. Vutuka samu nge kwiza diriger nkangu, samu bantu ke na kusouffrir tellement trop na Boma. Yau salaka non. Beto me kwiza na bawu, ba me créer mwa ba cellule, ba me tinda ba moyens, à partir ba moyens, ba me tinda vraiment ya sala structure, c'est bien. Alors, yau yina bubu yayi, me kwiza samu kuta mona bantu yango, ba yina créer ba cellule sala mo, yau nde réunion ya bubu yayi, beto me katuka sala na bampangi nyonso ke créer ba cellule sala mo. Munu ve, banda samu mu vwanda président Daring, bantu nyonso zaba munu. Mu ke populaire jusqu'aujourd'hui. Awa na Boma, je suis leader incontestable. Muntu nyonso me zaba. Mais na ntangu mu vwanda ambition politique, bantu nde me mona que non, comme mu ke leader ya nene, bawu nde me tinda que non, mu vwanda candidat samu na kusauver population, nkangu ya Boma ke na kusouffrir. Donc, mu ke candidat comme député national et puis député provincial. Bantu mingi vwanda na retard samu na paiement na ba banque, na yina me tala ba caution. Alors, vraiment, CENI, félicitations au chef de l'État, son excellence Félix Antoine Tshisekedi, na autorité morale ya beto, Nkodia Mboso Wanga, yina ke président Assemblée nationale, na décision ba me baka na CENI samu na kubwela 7 jours. Parce que vraiment, on a créé ba retard mingi, ya kuma stress. Ku remplir ba formulaire, kufuta mbongo na ba banque. Donc vraiment, me sepela mingi na décision na sinon vraiment, ya zonaka vwanda vraiment problème, hein, vraiment, merci beaucoup. Na mutindu ba me katuka bwela 7 jours. Na courant ya semaine beto na banda lundi, mu ke communiquer na radio, samu tubila ba jour mu ke déposer candidature ya munu, parce que me zaba que yango ma ke vwanda mingi, ba kwiza, ba accompagner munu, parce que mu ke déjà député ya bawu. Ya vwanda niveau national na provincial, donc ba kwiza ba accompagner munu, mu kwenda bika candidature, beto kwenda ensemble na bawu. Domaine ya sport ke domaine ya munu. Depuis mu vwanda dia ve na Boma, sport kufwaka. Sport kufwaka. Alors, l'heure me vutuka, me kwiza réanimer football ya Boma parce que ya ke na morgue, mais mu ke zona lamusa yawu. Parce que ba équipe me kufwaka, football me kufwaka, donc na minute yayi, donc mu zona lamusa. Et d'ailleurs, mu na kudévoiler yawu, mu ke na projet yayi ke na kutambula Boma mvimba, tout le monde a vu que ba blague, ya ke réalité. Mu na besoin kusala pelouse synthétique na stade ya beto. Malgré mwa bakali kele, kwa kono président, play, mais mu zo tuba kumba muntu ve. Mais comme mu mosi me kwiza, me zaba mu ke buka bakali na beto ke tula pelouse synthétique na stade. Ya ke mbongo ya munu, samu na intérêt ya jeunesse ya beto Boma. Donc mu ke na besoin kusala yawu. Donc, na ba beto ke sala na grille, samu na protéger pelouse synthétique. Ba nyonso tu na me lemba kubula, ba munu ke inviter, beno vutuka. Parce que stade ke zona bonga. Donc, beto ke zona bongisa stade, beto tula pelouse synthétique. Et puis, beto bilumbu ke na kwiza, mbazi dimanche le 16, beto ke na réunion awa na nganda CVM. Beto ke me inviter presque 33 quartiers na Boma samu beto solola, beto zaba ntete nini beto ke sala samu na organiser tournoi beto ke zona sala. Beto ke kabula ba vareuses na ba équipe nyonso tu ya quartier yina ke invité. Et puis ballon, ballon. Mais cagnotte, munu nte mu ke tubila montant ve. Mesdames et messieurs, c'est par ici que nous mettons un terme à ce journal, mais pour tous ceux qui nous ont pris en cours d'édition, place à présent au rappel des titres. Jubilé des diamants de la paroisse Sainte-Ferdinand de Dizi, son Excellence Monseigneur l'évêque José Claude Mbimbi Mbamba a célébré la messe le dimanche 16 juillet dernier à ladite paroisse. Le collège des journaliers de la Société nationale de l'électricité, SNEL Boma Bas-Fleuve, ont pour la deuxième fois été devant la mairie de Boma ce lundi du 7 juillet 2023. Voilà, mesdames et messieurs, c'est par ici que nous mettons un terme à ce journal. Merci à vous de l'avoir suivi. Surtout, bonne suite des programmes sur la chaîne de l'Église catholique.